Mọ ghi sẹ ọre egbe, mọ ghi sẹ ọre egbe o. Mọ ghi sẹ ọre egbe, mọ ghi sẹ ọre egbe o. Mọ ghi sẹ ọre egbe ko, mọ ghi sẹ ọre egbe o. Mọ ghi sẹ ọre egbe, mọ ghi sẹ ọre egbe o. Ẹtẹ gha rrie, a ghi je obalọ. Ẹtẹ gha rrie o, a ghi je obalọ. Nẹkpẹn nẹkpẹn nọ, ne a ya sirri uwa o. Ọkadẹ ọkadẹ nọ o, ne ẹmwẹ agbọn na khin. A ma da sun toto, erriọ agbọn je ra, emwi ne a miẹn vbe agbọn na ya gbere. Vbene I ya gie ọtẹn mwẹ ne ọ do tie ruẹ. I do ghẹ wẹ emwi gualọ na wẹ ọkpa, obọ wẹ khian la ẹtin miẹn. Emwi ne ọ rẹn ọmwa ye vbene ọ tọlọ ọmwa. Sẹ ya fẹ, ta na vbe erhunmwu wẹ, wa miẹn okhuo ne u ru ẹmwẹ ọnrẹn, u gu ẹre guan. Ẹ ya fẹ ọ ya vbe ya tie ruẹ ne u da wo. Irẹn wẹ ọkpa khian tie ruẹ nana. Ọkpa ne ọ kan mwẹ ọse ruẹ. Ọse ruẹ nọ. Ẹ ba tama mwẹ wẹ emwi ne imẹ ta ye ta nẹ, kpogba ra do ma ye la yin rre. La, u do ghẹ wẹ okhuo ne ekhọe mwẹ wa mu ẹre nọ. A ma wẹ ku ẹvbo na, ya gu wẹ guan, zẹvbe ọ vbe sikẹ wẹ. Wa gha tie vbe gu mwẹ vbe tama wẹ ne ọ ghe o. Si ma mwẹ wẹ mu wẹ. I ma wẹ wa ta, ẹ tua yọ ọmọ wa ya ku kpọkọ mu fua o. Te na ya ku mu fua, wẹ miẹn mwẹ miẹn okhuo da ma wẹ na ya ku mu fua. Ẹ, a rẹn na ne ọ ma wẹ dẹdẹ ọkpọ vbe sunu, a miẹn ọta na. Ekhọe mwẹ wa mu ẹn. Ọ sẹ na wẹ uwu ni global ne ọ si ku ẹre. Ẹ do ya kpọkọ mwẹ ku ẹkua kua nian. But sọ do miẹn wẹ wẹ ẹ o. Ẹvbo ne ọ sẹ ma ta, wẹ gbe mwẹ na, wẹ do wẹ ne ya gu wẹ tama na. Ẹvbo a miẹn mwẹ kua ne ya tama na ya ku. Eni ya sẹ mẹ na lo wẹ na. Mẹ ya tama na do ku. Ẹghẹ gha khian nẹ, ẹghẹ gha na gbe zaba ku fua. Dọ unu wẹ wẹ ya ghe. Ẹ o, mẹ ti ye kue ya mu wẹ. Mẹ ne ọ do ku wẹ yẹn wẹ mu egbe. Ẹ o, yẹ ti ye kue ya mu wẹ. Awo, wẹ ọkpa ẹtin wẹ nana. Si ma nọ. Ọ i rhie unu ẹghẹ ne ọ khian dee na, mẹ ghi ẹtin vbiẹ vbe ọkpa. So nice. Iwa, awẹ, wẹ, wẹ, wẹ. Unu ẹtin vbiẹ, ọ ya deba vigilante na. Lahọ. Ma ọ ni sẹ, ni sẹ. Wọn si, ọ si mẹ wẹ khin na. Kakabọ. Ya wẹ. Ebe aṣọ wẹ wẹ ọ kue. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ẹ wẹ mi dan o. Nọ du ba tin o. Ọ gha ye vberriọ, ya itẹ mwẹ ma wẹ dọ vbe ghẹ ghi kue. Ẹ, uwẹ, uwẹ, ẹ o, ẹ o, ẹ tọ khian ye vberriọ, I wa ya wẹ izere nuẹn. Ya zere. Awo. Ira kpa, abi katọ. Ẹ, vbene u ya tẹre ni ọghẹ. Ọtẹ, ọghọghọ! Ne ti ọtẹ mwẹ ne ọ do ya dẹre. Ẹ ti wẹ. Eyoruẹ. Mẹ ọ tu uwa gha nian na wẹ, I gu uwa guan wẹ ẹmwẹ iwinna wa ya gie mwẹ. U mu egbe ẹre nian, ne I fi obọ ẹre werriẹ, ne a miẹn wẹ I mwẹ iwinna. U mu egbe ẹre. I mu egbe ẹre kakabọ. Rhunmwuda wẹ te uwa ya gie mwẹ vbe owa na, wẹ I mwẹ iwinna, I mwẹ iwinna. Ọ do khin ihuan lele mẹ. I gha vbe tama uwa Osanobua ne u da si gha vbe ruẹ. Ihuan nẹ ọ do khian oghọghọ. A ma ya fẹ vbe owa na. Ibu okpọn na vbe fi nẹ, I ya ye nian, ne ọ lahọ. Eke ne ọ na ka winna, ne a miẹn wẹ iwinna ni vbe sẹ obọ vbe evba. Sokpan ọ ke do a kha wẹ ọ mwẹ ebeso na gbẹn nẹ. Wẹ da dẹ ọ wẹ, ne ọmwa ya kha wẹ iwinna ni wa wẹ wọn application ghi tie ma ghi rẹn. Abroke application letter. Ẹhẹn, ọ na wẹ a ghi gbọn. Ọ sokpan a ghi igho ya vbe ovbẹ o, a ma ghi igho vbe ovbẹ, oghe nọ. Ẹ oghe, wa ghe around 1000 khian nọ, a wọ ọ si 10,000. Ẹ na wọ ma. 10,000. Ẹ, na wẹ ne I ha ghi de nọ, ne family be ni, ne ọ ni gha i rhie Ẹdo. Ẹdo hẹn na ya iwinna, a na miẹn wẹ iran wẹ ne I gha i dee. Baba. Wa rẹn ne uwa ya dọlọ owa yi hẹ o. Ah, Ẹdo kẹ. Ẹ. Wa ya vbe Ẹdo. Iya. Edigbo rrie Ẹdo. Erriọ nọ rhunmwuda wẹ a lẹ ẹgbo miẹn egbe, ẹ ọghọ yi. Imẹ a gba ye uma ye osa miẹn egbe mwa. Ra, iyu ẹmwẹ mẹ gbe dẹgbe dẹgbe. Ọmọ yi. Ọ ghi je mu ata, ọ ghi ma. Ororo. Ẹmwẹ na ne uwẹ tama ima na. Wẹ ya igho gha sẹtin gba. U ya wa nẹ vbe asọn. Ọna u rhie wa nẹ vbe asọn. Wẹ kue ẹkẹ ne uwẹ rhie na, Ẹdo rhie. Ẹdo, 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 Ẹdo ọba yi. Odọ mẹ rhie na, a winna, okpọnọ ẹre uti, ọ wa rhie, ọ wa sọ gangan wa yọ mẹ. Wẹ iwinna na, ọ gha khọn obọ ne iran fian. Orhu, I gha te wẹ ne I wa advice wẹ, wẹ ne u ghẹ dẹdẹ, ẹdẹ wẹ ye ye. Ni ghẹ wẹ. Wa si egbe, si egbe yi, wẹ ma ye school. Okay, application letter ni wa hẹn agbọn ẹ. Wẹ ni iwinna ni mẹ. School ni ye wẹ si wẹ wẹ. Egbe wa wẹ mẹ. Wa gbọn here, ma ye school, ma ye school. Wẹ nọ ghi ye school. Wa go wẹ bo here. Ọmọ vbe ra illiterate. Ẹhẹn. Ugbẹn ne ọ ye school illiterate khian, a ghi kọn sẹ. Rọrùn ẹghẹ yo. I gha do. Ẹ ka ghi ma vbe ka ma wẹ ma vbe kọ de. Baba jo. Rhunmwuda wẹ erha mwẹ ya ẹkpẹta wẹ, ọ ma khuẹ vbe bedroom. Ọ mwẹ vbe ghi sẹ evba na khuẹ ọkpọn rrie. Ọ nọ khuẹ bedroom wa vbe ẹzẹ. Ẹ yẹ kọ yẹn mwẹ. Wọ vbe illiterate. Rhunmwuda wẹ ye school. Mẹ ma do, ma gba ta khian ọkpa. Wọ ghi kọn sẹ. Imẹ wẹ ne imẹ manage wẹ. Ẹhẹn, erha mẹ vbe ye. Imẹ wẹ ne imẹ manage wẹ. Erha uwẹ vbe ye. Because wẹ ma ye school wa gbọn wa tie. Ẹhẹn. Ọ wẹ ne uwẹ rhie do, wa ya winna vbe do. Tọ, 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 na. La wo igho ni. Igho ni nua wa vbe ya wo letter ni kan gbẹre. Wẹ 10,000. Ọni a si mẹ vbe a deport wọn. Wẹ rhie ọni ni mẹ a le rae. Ẹ ma fian ma. Uda mẹ bi igho vbe obọ wẹ. Wẹ rhie mẹ 10,000. Ọ i de nene igho na hin igho gbọn. Ah, okpẹrẹ sẹ, okpẹrẹ sẹ, ọgbẹn, ọ wa gbẹn, ọ wa gbẹn okpia ni. Rọrùn ghẹ yo! Ighẹ biti ne ọ sọn obọ, iwẹ ne iran rhie nẹ ban. Ẹ ma ta. Ẹ, ne wa tama wẹ nian, ma ta. Ighẹ biti ni mẹ vbe ya yi wẹ, ya vbe sẹtin mi wọn vbe, igu wọn vbe kpẹdẹ. Ọmọ wa wọn ya dia. Wẹ ya gba application letter wa ya, Ẹdo bẹ ghi ye. Ọ wa dia. Ẹdo bẹ ghi ye. Mẹ vbe tama nọ, I gha si iwinna ni nẹ. Imẹ khin ya guan do a ku wa vbe dia. Mẹ wa vbe like vberriọ, ẹhẹn, kpa baba. U gha wẹ ni, wẹ wọ ni vbe. U gu mwẹ rre emwi ne ọ rre a di palọ ne mẹ miẹn na vbiẹ evba. Ẹhẹn. Ya wẹ, u da wọ bọ owa. Wọ bọ owa. A dia de palọ, wẹ ra wẹ a je khian de kenu. Wa ya gbere ukpa, gbere ebiebi. U do wa ra yi se o, I tama wa nẹ. U wa rhie odi ukpa ni ẹwẹ. Rọrùn ẹ, ka I ma vbe bu ọdẹ. Iwinna. Urere o. Ẹ ya fobọ, ẹ ya fobọ ina. Ọ ma o. Ya winna. Imẹ kẹna mi igho vbe obọ. Uda, a gha dia khokua. Ẹ a miẹn rhọkpa. Ọ ma baba, do, Osanobua nọ ghi winna ni sẹ obọ. Ọ sẹ obọ nẹ. U ke kpare do fi ebo wa mẹ ni da yi. Ẹhẹn, ya fi ọnọ. Ẹhẹn, nọ fi emwi ne oyi da yi. Ọ rhie ke owa, ọ rhie ke ẹkhu wa. Ẹhẹn. O je emwi ne ọ ma yo. Urere o. Ẹhẹn. Ẹ o, mi ọmọ okpia na to mwẹ. Erha mwẹ rhie do ya winna. Ẹ o, a rhie do ne gua gbẹn, ọna, Esabọdi, ọ na kpe Esabọdi ya na. Wọ khian, ọsọkpa ma wu wa. Wa ya gualọ erha, iran i kpẹlẹ adia vbe khan watch wẹ do, ọmwa ne iran. Ọ ra ya. Igho wu iran do ẹre. Ọ ma ra o. Ọ ma ra, erha ne ọ ma wan kha rhie do ya winna, gu vbe ghọghọ yọ ẹre. Avbe ni zuọ. Ọtẹn mwẹ ne ọ zẹ ọrẹ wẹ ebo. Erha mwẹ rhie do. Wẹ ma miẹn ghẹ. Ọ wa ọmọ ne ọ ye school nọ clever. Ẹ, wẹ ma miẹn wẹ, te iran eva ni ghi vbe kpa nian. Ọ vbe si mẹ gbe ban, mẹ vbe kpa rhie do. Ẹrere na rẹn. Ma si wọ kpa. Wẹ ke ra ẹrere na rẹn wa eva. Basket brain wẹ ti ma rẹn. Ẹrere na rẹn, basket brain wa eva. Wọ vbe ke ra sẹ, wọ ya mu ẹrere ra. Ọ si ọtuẹn ne ọ wa rre, ne ọ rre ebo ni, mọ ọkhọ, ọ na vbe ya mu ẹrere rẹ. Avbe le sobi. Esagiẹn mọ rre mẹ ebo ya eha na. Kakabọ. Abi te iran change vbe hospital? Iran ma jẹ change vbene ra yo. Esagiẹn na. Avbe ni zuọ. Ọmọrhunmwuda, ọmọrhunmwuda, ọmọrhunmwuda. Yo. Tara. Tara, tara. Have your cash. Wẹ na miẹn igho. Wa miẹn nọ, ẹ usun igho ne ọ tuẹn vbe rhie rre nọ. Zẹgiẹ ne uwẹ ra ru. Uwu suẹn. Ọni wa suẹn. Usun igho ne ọ tuẹn rre, na vbe yọ nọ na ka ya, because mẹ miẹn wa yọ nọ na dẹ. Avbe igho na ya ma excuse. Eke ne igho na ke rhie ọrọre ye rre evba ye rhie ba ẹre. Ẹghẹ, ọtẹn mwẹ wa rhie igho, wa rhie wan rhie evba, wa rhie yọ obọ la rhie ọkpa da nọ gba vbe nẹ. Uwu eva wẹ nian. Wẹ rhie ba nọ gba vbe nẹ. Uwu ọkpa wẹ nian, abi uwu eva. Iye na ghi gba emwi rhọkpa nian. Ma ta igho na na si mẹ lórí. Ọvbokhan vbe ya oyi igho nọ kpọdọ. Iriọ na nọ na ẹ wẹ nẹ, iye wẹ sẹ o. Ya kpọnmwẹ yi vbe 1000. Kọ baba. Wa rhie ọghọ wa mẹ. Igho ne ọ miẹn rhie na. Igho ne imẹ khian vbe guy. Igho ne imẹ khian vbe guy, guy, I ma, ẹ nẹ dia gha ta. I na wẹ a ghi guy nẹ, I yo sakpọlọ. U ma do fi gbọn kọn ya vbe guy ni. Ẹhẹn, ya vbe ni ya sa vbe uwẹ. Ya wa kpa wa na ba ya rhie igho nẹ. Wa na ni guy. Gbẹdọ ta. Ọmọ mẹ, na wẹ, ọgbagha. Ọ ya wẹ nọ siẹ. Ọ siẹ ma na mu ye wa. Wẹ ne wa mu nẹ vbe odọ. Wa na ghi khian vbe odọ. Wa do gbe igho gha vbe owa. Ọ wa gha vbe odọ. A wẹ mẹ sọ. Igho vbe imẹ. Ẹ na. Ọ fi mẹ, ọ fi gbe mẹ. Ẹ wa tue ya na. Orue, wa te na, I know why I told you. Wa ku te na wẹ ma sẹ, ọ wẹ igho vbe irẹn. Ọ ya igho vbe ya gbe ni owẹ ya, ọ bẹ kọlọ owẹ. Iye orhu wẹ ma dọn. I ma dọn. U ma dọn. Iye ghe i dọn, ẹgbẹn mi ma ru kọ. Iye ti Baba. U ma dọn. I ma ru kọ. Rhunmwuda wẹ, igho hẹ rre. Dede igho hẹ ma rre. U kere osio ga yi. Yo si se na ya lọ hẹ, vbene a ya mọ hẹ. U dọn mi, u dọn wa gban mwẹ. Vbene ọ wa ye na nian, igho hẹ na khin, ọ zẹ ọmọ na dọn. Rhunmwuda wẹ ọ nọ rhie oya ye ẹmwẹ igho, ọ mẹ kẹ ọ na dọn. Wẹ vbe ọ ghi wẹ na, egbe wa wẹ sẹsẹ. Uwẹ ne erhunmwu ne imẹ dọn a? Ẹ, I ne erhunmwu dọn. Wẹ ka dọn. I ne erhunmwu dọn. Wẹ ka dọn. Igho vbe imẹ wa dọn na. Wẹ ka dọn. Owe. Sa. Owe, I dọn. Owe wẹ te khin. Ọ wa ye khin o. Ẹhẹn. Vbene ọ ghi ye na. Ẹmwata, ma ti rhie ladian ugbẹn bu na yeye. Ma vbe iyuẹ gha khọn wẹ ihẹn mwẹ ọvbokhan ne ọ rre ẹvbo ebo. Ọ rhie igho rre o, ọ tuọ mwẹ o, I vbe họn. Wẹ, imẹ ya khọ owa, uwa vbe deba iyuẹ. Iya. Like mother, like daughter. Ẹ o, baba, ẹ ka mwẹ yọ. Ọ ma, ọ tuẹ kọli, a ma wẹ tọli. Mẹ fun a. Mẹ rẹn ruẹn. Wẹ, du wẹ ruẹn, wẹ tama imẹ. Afianma rrọọ, otọ. Ọ kha miẹn vbene ọ nọ. Afianma rrọọ, ọ sẹ ẹghẹ. Wọ gbe mwẹ baba emwi ya. Igho ni vbe khian, ni guy ni vbe susẹ yi. Ẹ mẹ ka na. Ọ nọ susẹ, ta wọn evba o. Ọ nọ di guy, oha, ọ ya mu ne ọmwa ne ọmwa lẹ, ta wọn evba o. Ọ nọ mu guy ne ọmwa gha mwẹ, ta wọn evba o. Sokpan vbene uwẹ ye na, u ru aruẹ na gha kpo na mu ya mẹ. U ma to ghe baba. Afianma rrọọ. Emwi ne obọ mwẹ gbe, ẹ u mwẹ. Ẹ ọ ghe baba khin, oje na khin, oji. Emwi ne obọ mwẹ gbe mwẹ. Igho ro vbe imẹ rhie gi mẹ, ẹ u tue gha na. Ẹ i tue gha. Afianma rrọọ. La tu wẹ ni o, la khian, ẹ ta lọ gbe. U gha dio na nẹ, ẹ wọn tu ma la wẹ gbe. Afianma rrọọ. Oto. Iwa to. Iwa to. Ẹko, baba. Dẹ ẹko pọji wẹ wẹ ta, de tu wẹ a nẹ ne oto vbe kenu ye. Ẹ, igho ra mwẹ guan vberriọ. Igho ra mwẹ. Ahian zẹgẹ fọ. Afianma rrọọ. Rere o. Wẹ a do. Gọe, I ka hama wẹ ba. De tu rere rhie ba wẹ ba na, ọ vẹ ẹghẹ na, ọ ye rhie ba re. Wọ si a, ọ vẹ. Abeg, I join this thing, I no dey like all this kind thing. La rhie ba ẹbọ vbọ. Vbene uwẹ ya ka, tell me ọtẹn ka te. Ah, ọtẹn mwẹ dẹ wẹ bo ye sọnọ sọnọ vbe idun. Wọ. Ya gberra na, na dẹ ya ebo ku ebo di ọdọ. Igho kẹkẹ ma ye one time, ma mi ya de perfume. Ya de so da ro kpiyan, u ka bọ ya kpiye. Ana ye so, so da ko kie. Ebo di ọdọ ni ẹ ghi la. Iye la, eso na. Ima de so da yo. Iye la de ba e. Tuma de ne. Igho na ọsẹ ki nẹ wẹ de na. Mi ẹ. Nẹkpẹn nẹkpẹn nọ. Ẹ, iye sa ni ẹ wẹ, ẹ, a ma ba iye sa, iye sa ni wẹ. Ọkadọkadẹ nọ o, ne ẹmwẹ agbọn na khin. A ma da sun toto, ivbi agbọn je ra. Ẹ o, ye, ne baba na wa viọ igho, igho ne ọ wa, ne ọ khuan, ne ọ wa ye obọ ẹre khuan, ọ wa mu gie ọse ọre, wẹ ne ọ rhie irẹn ye iwinna vbe Ẹdo. Ne baba gbalọ khian. I ma rẹn imẹ, vbene I gu ẹre sẹ, ẹ rrie. Ẹ o, interview ne erha mwẹ rhie na, irẹn emwi ne iran tama iran sẹ evba. I ma ra badabidi. Ẹgiẹ vbe yore nẹ. E baba ne ọ ma ti gbe DIS this. Ọ khian emwi ọ vbe ya ta vbe interview vbe Ẹdo. Ẹ o, vbene I ta sẹ. Na wẹ na ni igho ne uwẹ ya gbọn ọgua na, wẹ a vbe rhie ọna rre. Ọ vbe sa vbe ya deport nuẹn ọgua. Ọ wẹ vbe via ta na. Ẹ na sẹ a re. Ne I gie wẹ emwi ne ọ rrọọ aro. Ọ kpa siẹn wẹ interview. Ne baba ka wa ya nọ ta vbe owa. Ọ wẹ wa ya spell ọna, I vbe te kherhe ma rẹn, ne I vbe tama rẹn. Vbene uwẹ a tama erha ni, ẹrerẹ gha mu keke ma sẹ nene. Rẹn ke sẹ pa kọ vbe mianmian nẹ. Ẹ wẹ rre ivẹ. Awa. Bẹ́ẹ̀ na. Ọ gha ba, emwi ne ọ ba ra ẹre nọ. Tama ẹbọ khian o. Kọ, ọ khian vbe je ujore nẹ. Ijore nẹ. Ẹhẹn. Italẹ mwẹ ọ gbian ghẹ imẹ. Italẹ mwẹ ọ gha gbian ghẹ imẹ. Ovbi ọkhan kherhe. Ẹ wa rhie, ne ọ gha nẹ mwẹ ọta. Ẹ dia wẹ na. Vbọ i nọ wẹ, baba? Wọ na fo nonsense. Ovbi ọkhan kherhe ọ nẹ mwẹ ọta. Vbe mẹ ti gba. Vbọ i nọ wẹ na? Vbọ i nọ wẹ, wẹ gie, wẹ gie ma gbọ. Isẹba, ọ wẹ thank you sir, wẹ sit down. Ẹ na tota. Ihọn ni wọ, ẹ na tota na wẹ. Ire, iwinna gbalọ rre. Ọ wẹ calm down, ẹ na wẹ ihọn. A wẹ igbe kọtọ kọtọ. Ọ wẹ gha rre evba na, ọ gbe atọ ni. Ẹ mi na vbe tota. Ọ wẹ ọga, you go right, you know, I no dey right. Working, una call me. Ọ wẹ sit down, ẹ na wẹ. Wetin be your name? Ẹ na tu ni mẹ. Amadasun. Ẹ wa nọ ni wa ni. Wẹ your Sunday. O, emwi ne ọ dọn rhẹ vbe obọ. Time ati. Ọghe mwẹ. Ọ wẹ no. Your Sunday. Ẹ no. O, emwi rhẹ vbe obọ, ovbi mẹ, ovbi mẹ nọ jọ. What time? Ọ wa rhẹ vbe obọ dọ ni. Ah. tẹ ẹ na. Wa ye yan owẹ nọ diọn ya. Ẹ ma ye nọ, ọ bẹ a kere. Mẹmẹ, your surname. Ọni rhie ma wẹ owẹ rẹ wẹ. Wẹ emwi na ya. Wẹ ya nọ gbe wa mo. Ẹu, ọ wẹ vbe a tie eni erha, eni erha uwẹ na ma da si, eni erha. Ọ gha, ọ gha. Ọ gha ta. Ẹu. Ku uwẹ ki yan wa ba tu wa. Our surname, our surname. Iye mẹ ma emwi nọ ta. Yes. Because surname, ọni mean wẹ eni ovbi ẹre ne okpia. Yes. De te eni erha, ọ nọ nọ, ọ wẹ your father's name. Vbene ọ ghi wa khọ sa ru wẹ, ọ wẹ tukpo na bi mẹ. Ine wẹ mẹ, tukpo na wẹ. Wẹ kere gbe, tukpo na bi mẹ wẹ khian nọ. Wa gu nọ ẹbọta na ne ọ ma ma na. U ye khama ẹre okponu ye. Mẹ. Uwẹ ẹse ne ọ ma. God forbid. Vbe rhie passport. Ẹ ma gha zu gie dọ ya wẹ, Osanobua rhie ukpo ba iran kpo, uhunmwu ẹre ọ hẹn wo. Ene wa wa gu. Iya ne otukpo na biẹ mwẹ ma rẹn, wa wa kan, ọ wa fian dabọ, ọ wa fian ye eva. U ma da ma. Awa o. Ede ne ọ gie ne na tie interview. Ọni a tie, ọni interview. Ukpo na biọ. Emwi ni wẹ, emwi erha, emwi ya fẹ nọ, u gele wa ta te ya ma ya. Ọni rhie ma tu awuna. Iye mudia. Baba, nene iwinna ma ghi sẹ uwẹ obọ nian. Mẹ gha wẹ, wẹ, oga, dey go. You are lost the job. Ine wẹ, ine wẹ lost wetin? Job. I mẹ lost iwinna na. Ẹ wa mẹ ke hian na winna. Ẹgbẹ ẹnu kú mẹ ti ẹsẹ ikpẹ. Iye la get out fo. Iya plan mi na na. Iya iwẹ, obu wẹ vbe uwẹ. Ke kpọlọ you see. Ke rọ vbe ọkhan kere. Iyan epa, ọ wa rhie egbe gbajọ, ya miẹn mwẹ igho, igho ni a re na. Iran ti siọn. De ọni, de ọni, ovbi ọkhan kere sẹtin vbe imẹ mudia, gha nẹ mọta. Ya gba mẹ sa wọn, ya gba mẹ sa wọn. Baba. Vulu zẹ vbe ya mẹ. La ya mi sẹ, emwi eva wa da mẹ. Oka obọ, a tie akhuo khian rrie Ẹdo, ima gha na erhunmwu iran rhie ukpari, ma miẹn na, ma miẹn na lọkpọn na. Ne gate ọghẹ nọ i te fian lubara. Wẹ ne ọ wa mu egbe sẹsẹsẹ. Vbene uwa mu egbe sẹ na, na rhie ọkpa na ne uwẹ get out of office. Wẹ a ghe uwẹ khian te ẹ ti khuẹn, vbene ọ wa nọ ota ne uwa wo di. Ọ wa rhie iwinna nuẹn. Odi ọla mwẹ. Vbe mẹ mu egbe yi vbe Ẹdo. Odi ọla mwẹ. Uwa wẹ, I gha dede ima wẹ. Iran ma na rhie igho ni mẹ. Ku uwẹ. Ke kpọlọ you see, ke rọ vbe ọkhan, u ya gu mwẹ ya nẹ iran. Iran si igho. Ẹwẹ, ne uwẹ wẹrẹ yanyan, otọ ẹkẹ wẹ yanyan yi. Wẹ fail exam nẹ. Wẹ wa fail exam, interview wẹ fail. Baba, ne uwẹ ya, ne uwẹ khian na gi mẹ ne imẹ ya si osa na. Wẹ ma ka bẹghe mẹ wa ne uwẹ si igho ni mẹ ne imẹ ne ru. Ọma, no wahala. Ọna vbe arọ, ya vbe hia, I gha mu ebe nọ. Ya sọ gha vbe sọkẹn. I gha mu ebe nọ ma ne iran gbe ye wu. I gha fi ya vbe nọ, imẹ nọ do hẹ ne ẹghẹ ni. Uwẹ ma ne gbe a yi. Ẹghẹ kuku gba kẹghẹ ya khama wẹ, wẹ ma vbe ye school. Gie vberriọ ọvbokhan na vbe ye school ne ọ vbe ra wan kha, uwẹ dẹdẹmwẹdẹ, uwẹ mu okhuo vbe ọ ya vbe school, ghẹ yan, wẹ ma wan kha. Ọ wẹ okhuo ọba vbe na gẹ, ọ ma vbe ra, ọ ma kha, ọ kpa wa eva wa. Wẹ ghi wo? Lagba. Wẹ ghi wo rọ biẹ ọzuọ? Wẹ biẹ ọzuọ? Wẹ biẹ ọzuọ? Wẹ uhunmwu dun avbe uwẹ. Wa su abakọ. Surname. Ọ vbe rre wẹ bo mẹ surname. Ọ vbe rre wẹ bo person. Surname. Mẹ dẹ mo biẹ ọkhan kẹ kpokpo na biẹ mẹ. Mẹ. Ìtàmà wẹ bua. Wa la rọ. Ina wẹ kọ lu yẹn ọsọ na rie bẹ ya le fọtò. Ọmọ àwẹ̀ rí ọmọ wẹ̀ wẹ̀ ká dà yẹ. Wẹ̀ tẹ̀lé. Una, una. Ya kọ́ ni bọ̀. Nẹkpẹnẹkpẹn nọ, na ya fi rrie owa. Ao, ogbẹrẹ usi. Akpọn wo sa uwa rre owa. Akpa bua. Ọnọ na ẹ otu ẹ yi. Ọnọ na ẹ otu ẹ. Igho mwẹ do rrie. 10,000 naira ni rhie application. Iran wa miẹn mwẹ wẹ mẹ, vbe ẹvbo na. Ebe ne u gu mwẹ gba ẹdẹrriọ. I na gu gualọ iwinna. U na wẹ ne iran khian, iran submit ebe ni. Iran ghi tie mwẹ wẹ ne I gha dee. Mẹ ho ghe te iran khian suẹn iwinna. Mẹ ghi sẹ evba ovbi ọkhan kpẹtẹ. Ọ nọ mwẹ ọta, ọ nọ mwẹ ọta. Tukpo na biọ. Dẹdẹ nọ na, vbe ọ khin na? Ọ wẹ Iziegbe ọga, no wahala. Everything. Wẹ ma i khama iran ne ukpo na biọ. Ya vbe a tama ẹre, I na, ọ ka nene mwẹ. U ma khama ẹre. Ọ nene mwẹ, I tama ẹre nene mwẹ. Bu a wa tie wẹ. Ọ wẹ first son, I na, my first son, Amada. Ni o, no, ọ wẹ first son, my first son, ọrẹ wẹ bo dọ. Ọ na nọ gbọdọ bi mẹ. Your name, your surname. Surname. Wẹ na wo vbe iwẹ rẹ vbe obo. Ọ na vbe nọ ukpo na biọ, wẹ sẹ ọmọ na khama ẹre wẹ ukpo na biọ. I tama wẹ ukpo na biẹ mwẹ. Ovbi ọkhan kherhe ni. I ya tama ukpo na biẹ mwẹ. Ye Amadasu. Ah? Be kherhe na gba dia test wẹ na. Uwẹ wẹ gbọ ne iran nẹ mẹ ke. Vbe a nọ ma rẹn? Ọ wẹ gbe, erriọ ya interview emwa ni kẹ. Iran ya wẹ. Inu kpa biọ, de nọ surname wẹ, ma ti khama ẹre ra. Bọna. Akpẹ na je wẹ iran ni iran ni igho wẹ guẹ. 10,000 naira. Uwẹ a wẹ, ẹ tọ ni ma, ẹ tọ ni. 10,000 to a rhie obọ, obọ, obọ. Uwẹ wa mu. Emwi kherhe ne iran nọ wẹ, ma ti rhie answer yọ. Ah, ovbi ọkhan kẹkẹ ya sẹ ne ọ kpo na bi mẹ a. Ọ kẹkẹ, ẹhẹ, ne di interview na kẹ interview. Ovbi ọkhan kherhe ni. Ovbi ọkhan kherhe ni. Ọ kherhe gbe. Wẹ, de tu wẹ ye school, wẹ a rre evba. Nana miẹn ekene ovbi ọkhan kherhe ye, ne wẹ ọ gha rre evba. Wẹ ọ gu iran kuẹn. Wẹ ghi gu iran kuẹn ne wẹ na da vbe họ, u na ghe, te I gha ba miẹn iran igho, wa dia ba mẹ. Wẹ mẹ rhie igho na, wẹ họn rhie igho ni mẹ. You got to pay me that back of that money. Who are you, man? Igho ni mẹ a. Who are you? Who are you? Mọ wẹ nu ẹ gua guan. Wọ́n ní ata ẹ̀. Mọ wẹ nu ẹ gua guan. Wẹ mẹ ta mẹ wẹ iran nọ kpo na biẹ mẹ. Bẹghe itama interview, wẹ, ebe ne u ma te gbẹn, application, egbẹn nuẹn. Mọ khian ya wi interview do nua. Mẹ ne uwẹ gbọn wẹ, wa sẹ evba na te emwi na na ma te emwi na na, ẹkẹn ọnrẹn. Wẹ, mẹ ne uwẹ gbẹn ebe a. Mẹ je ka wẹ te gi mẹ evba. Half education ma, half education wa worry wẹ. Ọ worry mẹ. Kakabọ. Ọ worry mẹ. Wẹ ma kue ẹdẹ yo yi. Yes. Yes, all of a sudden, where are they? Abẹ́lẹ̀ yóò wá wá. Hey, the government, get the money. Gẹ, epa. Owẹ wa mu mẹ, awẹ na wa gbọdẹ na tẹ wa tọ, owẹ wa mu mẹ. Emwi kherhe na nọ wẹ, what's your surname? Wẹ rẹ wẹ. Ẹ, vbe tama. Wẹ kan, wẹ kan, wẹ kan, wẹ nọ rẹ wẹ. Vbe tama, wẹ tama mẹ. O te ne ra ma. E te ne ra ma. Epa, the government, the government. The government, the government, just give me the money. 10,000 wẹ gbe wa. Yes na, ẹ gbe, yes, ẹ gbe yan mẹ ba. Imẹ, ẹ mọ riọ. Umẹ, ẹ o. O kota, umẹ che o. Imẹ. Uwa mẹ che o. Mẹ che o. Epa, the government o. Emwi na na ọ ba fẹ baba na o. La ri wa. Epa, the government. Epa, the government, inu gba te na. Inu gba te. Inu gba na ko won ta. Mo riọ wẹ wa. Wẹ mẹ ma ne, e ma nu ri ko na. Wa ya. Iye wa, e ka do yọ na tama wẹ wẹ, emwi na ọ gha ba, igho ni ma na ladian. Iya wẹ gbere, igho ni. Ẹko wa rhie ẹkpẹta la wẹ wa rhie kẹ mwẹ. Ọ ma na de rriọ, susu gualẹ gualẹ khian nọ. Wẹ mi ma, wẹ kue iwinna ne uwẹ mu fua na. Ọ na kue iwinna. Wẹ kue iwinna, igho na sa nu ọmwa vbe uki iwinna ne uwẹ ya mu fua na. Ọ nọ kpọ na fiẹ. Ọ dẹ. Ẹri vbe, ẹri vbe kene kene na wẹ, emwa họn na winna. Wa winna ghe bian. Na, na, a interview wẹ rhunmwuda wẹ ọkpa ya tie ẹdẹ. Ẹvbo ma bu ya tie. Ẹ tọdọ wọ la wa. Number one, number two, mẹ ọwẹ wẹ, ọwẹ sẹ, ọwẹ wẹ keke hian la. Ọ do anọ wẹ kpo na biẹ. Ha? Ita nẹ. Ẹ gẹ fiẹ mẹ o. Kpo na you see. Ita nẹ. Ọ gha papa, ọ baba, yọ papa. Ẹghẹ ne imẹ ya gbẹn nene application, wẹ ọ ye ẹghẹ na gua kan miẹn, uwẹ wa ho wa. Ẹ rere wẹ, ah, no. Amadasun toto, erriọ agbọn je ra, emwi na miẹn vbe agbọn, ẹ a gbere. Ibẹghe evba, wa ba na mu ẹre o. I na wẹ, wa wẹ ọse ruẹ, Amadasun, wa i ke gbe ẹre na. Emwi ne ima si gba ma ke gbe ẹre, wa yan wọ ta nọ. Ọ khẹke ne nọ wẹ na ẹre. Vbene uwa ku sẹ, vbene uwa sikẹ gbe sẹ, ọ khẹke vbene ẹghẹ wa ye na nian, wa i wa dọlọ yọ. Akọn vbe amwẹ iran gui, sokpan vbe iran vbe wa dọlọ ni gbe. Wa wẹ ne imẹ ru ẹre na. Wa wẹ ne I ru ẹre. Mọ rriọ, mọ ma rhie nene igho. Ha? Igho ne ọ rhie, nene igho ne ọ rhie ye envelope ne ọ rhie mẹ. Mẹ rhie gie iran vbe isi iwinna vbe ẹdẹ odọ ni. Te gha ma ghi vbe rhie iwinna ne iyobọ mẹ ye. Irẹn, ẹ te imẹ gu wẹ gu, ẹ nene emwi igho ọ si ẹzọ na. Nene emwi igho si ẹzọ. A wẹ sokpan ne I khian niẹn, mẹ ọ rhie igho a? Rhunmwuda I khian gu ẹe gualọ iwinna. Wẹ rhie igho rre, iran wẹ na rhie igho iwinna na rre, I na khama ẹn, ọ na ya gualọ igho. Ọ rhie ye envelope, I vbe sẹ evba na rhie ne iran. Na lahọ, na te rhie vbe iwinna. De iwinna ma i sobọ, ọ sẹ ne ọ na ye eghian wa so mwẹ ra? Ẹ o, do wẹ vbe nọ. Ya wẹ egbe ghe, a ya bọ khian nẹ do, do wẹ vbe nọ, uwẹ a vbe mu ru. Igho ni, a mwẹ ọma da, igho ni ọ si na ye na. Ye ọmọ wa, iran rhie uwẹ vbe lawyer. Ọ ma rhie mwẹ vbe Ọ rhie wẹ lawyer. Wa kugbe. Ọ gualọ ighẹ ya tama ẹn, wẹ ne ọ bu iran rrie Ministry of Education vbe Ẹdo. Ne ọ ya miẹn igho, ẹ i mọ rriọ ẹ. Ọmọ wa. A ma dẹgiaza, a ghi khian giẹ. A ma khian giẹ, a ghi dẹ giẹ. Ighẹ wẹ ne u rhie giẹ. Ẹ wẹ rhie giẹ nian, rhie giaza. Rhie giaza giaza. Uguẹ. Ọmọ wa, u yere. Wẹ rhie giaza giaza. Vbene uwa ku sẹ, ẹ ghi igho ni do si ẹ. Iran gualọ ẹre vberriọ, iran gualọ ẹre vberriọ, ẹ te mẹ. Mẹ ne ọ gu ẹe gualọ iwinna, ẹ yobọ te vbe wu ne ọ ya, ne ọ vbe ya. Irẹn ghi yobọ nọ, sokpan ọse kankankan ẹ wa khin. Mẹ ma kha wẹ ima ọse, irẹn khian rhie ase vbe wa na nẹ. Irẹn rhie ẹre wa nẹ. Ẹ ọse mẹ na gu ẹe gualọ iwinna. De ekhu wẹ wegbe vbe na, mẹ mwẹ emwi ne I ya ru, mẹ mwẹ emwi ne I ya wẹ ru. Ọse a gui, a wa dọlọ yọ, die ma wa dọlọ, wẹ ne wa dọlọ. Yọmọ wa, wọ fua fua ni. Ẹ, Mẹ tama wẹ ni. Ẹmwẹ mẹ wa tama wẹ ni. Wẹ ni, wẹ ni wa. Mẹ wegbe. De tọ, de ya wegbe, mẹ ghẹ vbe mu da wẹ o. Ọse eva a gui, a hu ọkpa iwa, ọkpa a zuọ, ọkpa ẹre a mwẹ wan. Ẹ i ho ni tama wẹ. Ya ghe wẹ vbe ẹre mwẹ. Ni na te na tama wẹ. Ya, uria na ya ghe wẹ. Ẹ ni mẹ na i te na tama wẹ na. Ya wa dọlọ, ọsẹ. Ide ya rinmwian. Ide ya diguẹ emwi amadasun. Wa vbe khian mẹ, a vbe lele uwẹ do ya rinmwian. Ẹ ma vbe wẹ, do a ya rinmwian, do a mu ẹwẹ ra kẹ, wa mu kẹ, wa gba si. Wa ya si ya wẹ. Ah, dogun mẹ rhie evbare wa kpe suru abua. Mẹ ne ọ khian gu ẹguae ne iwinna. Deghẹ igho ne u rhie yọ, ọ ma ghi ladian, ẹmwẹ imẹ ni khian. Vbọ i do a si mwẹ wẹ rhie igho ni rhie evbare? Wẹ to khui ya igho ni gbe. Ẹmwẹ imẹ ni khian. Okay, ugbe, abe, nene igho rhie ni a gele tie interview. A ghi tie interview, ọ ma gua guan. Mẹ ọ vbe ya guan yọ vbe interview a. A si ẹna ma na rhie ẹre. A wẹ dukpo ne uwẹ ye wẹ, Mister Amadasun. Then, anyway, your first name, I'm Mister Amadasun. Then your area, I'm Mister Amadasun. Then when you get, I'm Mister Amadasun. Ah. Ready no more. Egbe wa ra ma. Ọre wa yan mẹ, iye ko ju lẹ kherhe kherhe. Iye ko rhie iwọ kherhe kherhe. Wa do rhie ba ẹre. Wa ma mọ. Kọ vbe mwẹ. Orhu ọtọta kevbe emwa, ọre emwa. Hello, brother. Afia mama. Ẹzẹ yeye, egbe ma ra miẹn, egbe ra yan ni ke vbe owa, egbe ma ra miẹn, dẹdẹ gbe afian wẹ ya fian. Ya mwẹ, ọmọ ovbi. E baba, baba de wa ya. Baba de wa ya. Ẹ de wa ya, vbe na ẹvbo ni. Ide, ide. Ẹyin, vbe Hausa ni bo wa sikẹ ma. Iran fi ebe ide. Ide, hello, brother. Wa kina yi. Wo ru ẹre ni. Iya, ọ wẹ a business call ọ receive. Ọmwa ne ọ wa call ẹre na, ọ ma khẹke ne ọ rẹn. Urhu ma mẹ ma vbe ọgba agbọn, emwa ne ọ vbe do guan yi wẹ. Ọ ya vbe ye obọ ghe unu. Nda ẹvbo ni zẹ ebo kpao vbe nuẹn na ba yan. Wẹ ebo ni wọn. Ah. Ẹvbo mwẹ bu a ki mu unu, okhian unu a khuẹ ẹvbo. I ma khian wẹ unu kpa bi ẹ i gue. Ah. Ẹ kunu ki wẹ ku iba. Wa do, ẹ na miẹn wẹ vbe ya wa ti wa do. Ẹ na zẹgiẹ gue wẹ unu. Ne uwẹ disturb ẹ, ma miẹn ọ ya receive any call. Ah. A i kere ukpọlọ vbe lare, ọ si ẹre na wẹ ne ọ wa ẹko rhie. Ao, wẹ ma ya yi vbe ovbi mẹ, ọ vbe tie na nia, vbe Fred. E Fred. Yeah. E Fred, e Fred tie vbe ẹghẹ na. Ọ tie vbe ẹghẹ na. U na nọ wẹ, iwinna Fred ọ i vbe mu ra. Yo rue. La khian udu. Yo rue. Ah. Yo rue. Ẹ ghi ru yo rue mẹ, ne u sẹ mẹ a re. Wẹ wa duọ na. Ovbi mẹ wa call kẹ vbe phone, u wa rhie phone wa ye vbọ. Ah? Ẹdẹ lọghọ wẹ vbe de phone wẹ a rhie ye ọ. Uwẹ a eke na piẹn vbe phone ni, uwẹ a mu ẹmwẹ obọ, wẹ dẹ ne uwẹ rhie, uwẹ a rhie ye ọ. Do a obọ na piẹn vbọ. Dia obọ na piẹn vbọ. Erha uwa wẹ yi. Erha uwa ya wẹ vbe asọn. E phone ni ẹ sẹtin piẹn ọnrẹn. Orhu wa rhie phone na, ọ wa bu wẹ wẹ business partner, ọ wẹ ya khin. Orhu a rẹn, orhu ẹmwẹ winna. Ọ vbe winna winna ghe orhu ẹ. Ọ wa mwẹ boy ne ọ wa da gu ẹguan na, boy na ghi mwẹ igho. Ọ gha gu ima eva, ọ gha tuọ mwẹ, ọ ya mwẹ vbe uda vbene mẹ a wẹ ne uwẹ vbe guan evba ne ma wẹ wẹ ọmwa ne ọ ma ye sukuru, ọ mwẹ vbene emwi iran ye. I ma wa do ne uwẹ ta ni, ọ kpẹ gbe vbe otọ. Ẹdo, ẹghẹ ni ọ do a ya ọkpa ghi ma ya. Uda, ọ ye vbene ọ rẹn wẹ u ma vbe obọ, u wa, u wa. Ọ si ẹre na wẹ ne u rhie ẹghẹ nẹ. Emwi ọkpa hẹn obọ tama uwa, sokpan ọ gha ovbi mẹ, ọ tie uwa, wa na lẹ khian na. Ẹ vbe sago ma nọ uwa. I sago ne obọ wẹ, ẹ ma nọ uwa. Ya na miẹn owodo vbe imọ, ẹ ọ tie uwa, ma ma ru uwa yọ. Da ni mẹ ta re, ni mẹ ta na re, gege, gege. Ọmọ, afẹ mẹ rọ. Ẹ ko tuẹ ma kpuẹ. Ya rere. Ẹ vbe ya gbinna wo, odọ wa wa wo zẹ. Ẹ wo khian ma kpuẹ. Wo khian ma kpuẹ. Orhu wẹ a lẹ khian. Orhu. Uyinmwẹ, wẹ emwi ne ọ kpede na. Emwi ne ọ kpede na. Si ma mwẹ, ọ wẹ I khian rhie uwa zẹ. Ẹhẹn na. Ọ khẹke na, ọ ma gele ye sẹ. Ọ tama mwẹ na, I na wẹ ne ọ tama wẹ ghi rhọkpa evba. Ọ khama o. Ẹhẹn. Wẹ ma i tama imẹ o. Ya, yọ khẹke ne ọ khẹke na na ka họn na. Ọ na wẹ ne ọ do tama wẹ. Ẹ, ọ ghe Fred ne ọ rre ọdọ ni o, wa ko Sọni ya. Sọni ya fọkpa rhunmwuda okhuo ọmọ la, ẹ lo okpia. Isi ma mwẹ ọ wẹ gbobọ. Ẹ, ọ vbe ọmwa ne ọ gbe obọ gbe. So, egbe ọmwa vbe ne ọ wẹ khian mu igho ye ohu, iran rrie wẹ zẹ vbe. Ma te gie emwi ne ọ rhie evba ni. Ah, ah. Ọ rrie okere ukhian te wa rrọọ. Ọ ma o, wẹ ọ guan ni mẹ na nian, afianma rrọọ. Ọ de ne u ghi a tota? Ẹ o, ẹ, emwi rhọkpa, emwi ne a ta. Emwi ne a ta o. Ọ ba guan na miẹn wu ma wẹ mu, ẹ. De ne ọ ghi ba tẹ mwẹ. A gho rrie wẹ vba, ukpudu ru ọ ru, ru rrie wẹ, la khian wẹ dọ. Wẹ ni mẹ gu wẹ ba. Eni mẹ gu wẹ ba wẹ. Ẹdẹ ne ọ vbe ho mwẹ ni, ọ vbe do khama mwẹ vbene I vbe ya ho. Ọ kẹkẹ ne ọ tama mwẹ na. Ọmọ, iyo nẹ. Ogie ọmwẹ ma hẹ gha mu egbe na. Ẹ ni. Ẹdẹ nẹ dọ. Ẹdẹ nẹ dọ. Otọ vbe ukhu khian mu wẹ. Ọ de ne ọ da wa jẹ ne ọ jẹ. Yes na. Ẹ na kẹkẹ ne ọ vbe a jẹ na. Ọ lu wẹ ta kẹrẹ. Wẹ rre, wẹ rre obọ. I ma miẹn na, ya miẹn ne ya rere na. Ukpo ne uwa miẹn. Ogede wa rrie ukpo ne ya si okpia kpa bọla wa. Ẹ, ọ vbene, ọla ne uwẹ ru na, ọla ne uwẹ ru na. Ah, ah, ọrọ owa, ọrọ odẹ. Ọrọ otọ, ọrọ ukhu. Ẹ, ọ vbene wa gba sẹ na ni, ẹwẹ ma miẹn nọ ti wẹ. Ma miẹn ni, a vbe guọ ọmọdé fún mi, a kẹ vbe kore mi dama. Amọtọ ni fọdọ rẹ wẹ na, a ba ni. Ekpẹ kpa ẹkan tó wa ma rẹ wẹ na, u vbe ni. Ẹ mọ rhie ẹyìn, ọ rhie mwẹ. Na mi dọmọ. Ẹ na wẹ ẹhẹn ni hia, ẹ, ọ kẹkẹ ne iran mu lẹ, ọ na ladian ne evba Asagba, ẹ na bu mwẹ ra te. Ẹ, ovbi ima, ọ gu mwẹ guan, wẹ I mwẹ ọmwa ne ọ hu ẹre sa yọ, ne ọ rhie irẹn ye owa vbe amwẹ, ọ na do tama mwẹ. Ẹ na wẹ ọdafẹn ne ọ yan wa, wẹ ọre rre ima, ọ khẹke na vbe mu ẹre sẹ ma wẹ. Ẹ na do tama mwẹ na. Anọ. Ẹ, Isimamwẹ. Wẹ ọvbokhan ni nian. Isimamwẹ. Ovbi ozigbo nọ, agbọn na ghẹ emwi. Gbo. Ọgbẹ. Ẹ, wẹ. Baba. Mọ wa. Wẹ vbe ni gbe ta. Ẹ, emwi ne ọ sa baba. Ọ kpẹ ne ọ ke tama mwẹ, sokpan ọkpa nọ, ọ i zẹ ya kpokpo mwẹ, kpokpo mwẹ na, ne I khama iye mwẹ. I do ya khama ẹre nodẹ. Ọ ma, wa ru, tama ẹre vbene ọ do miẹn. Ẹn, baba. Ma, vbene ọ do miẹn. Wẹ sẹ, baba. Ee. Wẹ sẹ na. Iye, wẹ sẹ. Ẹhẹn, ya wẹ, ẹ to ma iguẹ o, ọrọ wẹ ne ta. Ya, I ma tama wa, I ga e sọ fún ẹ yọ. Ọmọ ni mẹ biẹ. Iye wa rhie ẹkpo ma. Baba, dọmọ o. Ehi. Dọmọ. Vbe hẹ ye? Ya, wẹ ma ye sẹ. Oyo. Baba, ye yo khian ma. Okhian ẹdẹ ma. Wẹ sunu. Okhian ẹdẹ ma ye hie. Baba, wẹ sunu. Ẹ, orinmwẹ ne ọ diọn, wọn nian ghẹ Fred. Ẹ, nọ rẹ ugbo. Vbene a guan na, ne ọ ya kpa gha dee. I ma he họn wẹ, ah, baba vbe gua ye hẹ. Ra, te ọ hẹn fi obọ ye ẹkpo, ọ rhie igho gu mwẹ, wẹ ne I ya rhie evbare. Ọvbokhan mwẹ, kẹkẹ vbe orinmwẹ ghẹ orhu, iran wa rhie ẹkpo ma. I vbe hẹn ẹmwẹ ọnrẹn. Iran gha te ne emwi iran ta hun, erha wa hẹn ẹmwẹ ọnrẹn sẹ. Ẹnẹ vbe ne ọvbokhan mwẹ na wẹ, ọmọ na kọlọ rre a. Rhunmwuda mẹ mwẹ fo, ukọta gue mwẹ. Wẹ ọkpa ukọta vbe gue. Wẹ kọlọ ẹre du wẹ vbe nọmba, ọ wẹ mwẹ yi. Ẹ wa ye na. Evba ni, emwi ke wa do la wẹ kpo na, wẹ ne mwẹ fo ni nọ, Fred a vbe a tu wẹ. Ẹn? Baba, ẹ o, a hia ne u gualọ igho ya de fo. Ẹhẹn. Ọmọ wa rre agbọn ma hẹn emwi ra ye hia. Ẹ o, ẹ nọ khẹke. Ọ, ẹ nọ khẹke. Wa gọ emwi a khama, sokpan ọkpa nọ baba. Ẹ, emwi a ye vbe emwi wẹ ne u ye obọ gue kọ. Ẹ, Fred owẹ ẹre nọ. Ẹ, orhue ne ọ rre owa owẹ ẹre nọ. Vbene uwẹ kalọ lele hia fẹ ẹghẹ na, avbe emwa dan họn bẹghe ne fi obọ yọ. Ẹhẹn. Agbọn do ya lọghe Fred vbe odọ. Ẹ, ao. Irẹn ti lọghọ ni nọ rre obodo oyibo. Eva mẹ gie, but wẹ wọ sẹ mwẹ nọ kekpa. Ẹ, irẹn rre owa, ọkhan mẹ kpakpa, ya sẹ egbe orhue, wẹ ne a lọghe iran. Rhunmwuda wẹ mẹ, mẹ ọ fi ẹkun na ya biọ. Mẹ ọ wa fi ẹkun na ya biọ ọkhan ni. Ọ ma, ẹzọ ghe owa, ẹ na talọ lele la wo wo. Iye ma de papa sẹ dẹ. Obọ wẹ kọ papa. Irẹn, ma ya bẹghe vbene u ya koko ẹre vbe na ni. Wa tọ. Iye ẹghẹ na mẹ kẹkẹ, iye wa rhie poli ẹkẹ, I gha rhie rugbo. Erriọ ya koko. Ikuesu na mobọ ye ẹmwẹ na. Ọmọ wa la obọ ne iran rhie obọ yin ne ọmọ ghi ye. Iye wẹ wa suffer, iye suffer na, u suffer. Egbe ọ khu wẹ. Ọ nọ suffer, ọ sian mẹ. Ghe kpe mẹ, mẹ ye kpaka. Ya lele rre gualọ. Nọ miẹn okhuo wẹ ni, ọ rẹn ọghe ọ rriọ wẹ evbare. Wa tọ. Wa tọ kpẹ, baba. But la wo wo, obọ ya wẹ ekhọe. U mu ẹzọ na fua, ẹ na talọ lele ore. Mẹ gha vbe rinmwian uwẹ rhunmwuda wẹ ọse ruẹ nọ. U gha họn ẹmwẹ ọnrẹn ghe Fred, tama rẹn wẹ erha ne ẹmwẹ ọnrẹn. Wẹ ne ọ call mwẹ. Wẹ ne ọ gualọ emwi ya call mwẹ. Ọ gha dunmwu ne ọ gbọnnọ vbe odọ. Wẹ, I ya yo, I ya danmwehọ vbe odọ. Mẹ a vbe hia. Rhunmwuda iye ni, ọvbokhan uwẹ ni ọ vbe kha mẹ wẹ Fred wẹ mwẹ do. Ọ họn ẹmwẹ ọnrẹn ye. Ọ ma hẹ wẹ. Uwẹ sẹ. Ma vbe na gbinna yi baba. Ao, ao. Ẹmwata ọrọre, wẹ rhie ne imẹ nẹ. Wẹ ọ họn ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ họn ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ vbe khama ọgbọ sẹ wẹ, Fred wẹ na gate mwẹ o. Rẹn vbe rhie 2000 imẹ nẹ ukpa. Go vbe imẹ. Ọ mẹ họn. 2000. Iyẹn, ni igho mẹ khama wẹ na, new new money. Ọ vbe rhie nuẹn. Eya ọ rhie na rhie gu mwẹ. Mẹ tobọ imẹ, ne ọ biẹ ọmọ, ne ọ do pada, ne ọ rue, imẹ biẹ 1 naira. Afianma rrọọ. Baba, wo okpia ye okpia. U ye obọ wu ekhọe vbene I ta ba. Ine wa wu vbene ọ ye na wu. U miẹn obọ ya wu ọmọ. Di mẹ na ghi wu vbene ọ ye na wu. Ọ ma wu iran do. Ọkhọ, baba. Ọ fu egbe nọ. Brother do. Amare nẹ. Mo biare kina. Wo na. Ọ ghi mẹ. Ye ghi mo. Ọ ma, emwi ya ma, baba. Ọ ma o. Ọ ma. Wẹ ya do. Wa wẹ o. Iyobo. Mẹ ọ tu uwa ladian. Iyo ni gu uwa guan, emwi ne ọ sunu vbe owa na, ne ọ ma gba ne ọ rrọọ, ẹ gha tama uwa. Uyinmwẹ ne uwa yin, ẹ i de ma tọ kẹkẹ. Ọ wẹ ebo ta ẹse vbene ọ wẹ, vbene a ya ta wẹ, a man ọre the head of the house. Họn vbe iran ta, a rhe miẹn wẹ ima ye school vberriọ. Mẹ uhunmwu ta ne ọ rre owa na. Sokpan vbe wa ya khian obọ, do a rhie emwi ne ọ gue mwẹ, ẹ i wẹ ọba. Ovbi mwẹ gha call ke ẹvbo ebo rre ra, I i dẹ họn ẹmwẹ ọnrẹn hiehie, wa eva ọkpa gha sa kpọ giẹ, mẹ gha viọ eve vbe erriọ ovbe, wẹ ovbi mwẹ ọ ghi kpa rrie obodo oyibo, I ma ghi họn ẹmwẹ ọnrẹn, vbene a wa ye na. A friend call ya. Mẹ ma nọ uwa, I ma nọ uwa, wẹ te nọ uwa rrọọ ẹko. Uwa ghi tie o, ọ ghi tie uwa o, sokpan ọmwa ne ọ ghi rhie mwẹ emwi ya ru, emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe, ọ vbe na lu ẹre, ẹmwẹ uwa, ẹ khian mu gbe. La, la, la tie ẹmwẹ uwa ma. Ẹdẹdẹ tie emwa, ne ọ ya mu dandan. Wan, a friend ẹ call ẹ tie. A friend mẹ, ọ mwẹ phone mẹ wẹ ebo ne ọ ye odọ a. Ah. Ọ dobọ ye vberriọ, ọ na dobọ a tie. Wẹ ya de phone, u ya gualọ ne ọ bọ wẹ, ne u a dalẹ. Ne u a rẹn ke ne u a piẹn vbọ. Osanobua ma wẹ ne u a ye school a. Ẹ mẹ kha na, sokpan wa gha mianmian, wẹ ha vbe ne ọdiọn, ẹ ni. Vbe a na miẹn wẹ, wa wẹ wa khian ya mwẹ ya khian. Orhuẹ ne ọ rrọọ, ya ka ye emwi owa ya mọ ni nẹ. Ọ gha de kpotọ nẹ, u gha lu igho yọ, u gha mu erre mu erre, u gha miẹn unu gbaegbae nẹ, u gha rẹn erha ne ọ biẹ. Vbene ọ ye. Baba mudia. Vbene owa na wa digba sẹ na nian, mẹ wẹ ya test emwi owa. Vbene iye mẹ na rre tota. Emwi owa mu ye mẹ. Ya, guan vberriọ ni, esagiẹn, ẹ wọ, ẹ yọ nẹ ko na. Ẹ wọ kpa mẹ phone vbe owa na. Esagiẹn, ọ ru wẹ, ọ ru wẹ nian, ọ ru wẹ. Ọ ye ru wẹ, ọ ye ru wẹ gbe. Isaki mẹ ye ru egbe. Awa, erha mwẹ ye vbe wa sẹ, iran wa sẹ tota biẹ mwẹ. Ọnii wẹ. Ẹgbẹ wẹ khian, ẹgbẹ wẹ, ẹgbẹ wẹ, wẹ te ye ivbi owa muẹn. Vbene ọ i ta na, wẹ te mu ẹgbotọ, ya gie uke ba ẹre. Vbọ mu mwẹ ẹgbotọ? Ya gie odi, ya gie odi ba ẹre. Ima wẹ wrestling man, vbọ mu mwẹ ẹgbotọ? Ẹ, ọ ma, emwi owa mu iran gbotọ. Ọ ma wẹ ne ra ya tẹ. Emwi owa gha mu, ọ gha mu orhu nẹ. Ah! U gha mu ẹre ye odi eke a mu ẹre. Wẹ. Wẹ. Wa vbe orhu ọ miẹn egbe vbọ. Ye I wa kpa, ye I wa gbe ebe. I wa gbe ebe, ọ ke ma rrie odọ. I gbe rrie ye ọkọ ikpa. Erriọ a kha re. Oye na mẹ ti mẹ wa wẹ nene nọ wa ru wa eva rre. Wẹ i ye school igua gbẹn. Vbene ọ viẹ wa viọ, ma rẹn wẹ ne u i yin ra. Uwu ye school na do họn okpia ne ọ ma ye school. Ọnii ọ di mẹ vbọ na. Mọ mẹ agbọn wẹ ne ọ ho a. Ọnii ọ di mẹ vbọ na. I te wẹ ne I do mu agbọn mudia, sokpan nọ, ẹi wẹ ma miẹn. Ọ wa designate rere. Ẹi wẹ ma miẹn. Ọ wa designate udu agbọn nẹ mẹ. Ẹghẹ ne wẹ u ye school na gbe ball lele field khian, ya wa ya ye ball rrie evbare. E teacher ma wu mẹ na hẹ wẹ. E teacher ma wu mẹ na hẹ wẹ. E teacher wa. E teacher wa, wa vbe ra agbọn. Obọ vbe sẹ ra mwẹ vberriọ. Ẹwa fua. A wu wẹ, ẹ ne wa mu wẹ. Mudia musa gie mwẹ, ẹ u khin. Erha kevbe a ye o, ẹ vbe sa ko ma bu ẹ. Mo wẹ ne ọ tie wẹ rre. Rhunmwuda ẹmwẹ eso ne ọ gu mwẹ guan. Ma ho na dẹdẹ vbe si ẹre yo si ẹre egbe, I khian kha ghi ma rẹn ra. Agbọn miẹn wẹ ẹse kha fi ya mwẹ. Ozigbo a tie ra. Kakabọ. Erha ni, ọ wa kakabọ wa vbe bu egbe obọ vbe ẹghẹ ne ọ na rre agbọn. Egu ẹ khian zẹ ikpakpa ne ovbi ẹre ya zẹ iyọn. Avbe emọ ẹvbo ni wẹ evba ghe erha uwẹ vbe bu egbe obọ. Ọnii vbe ọvbọ nii, emwi ne I wa mobọ tie ruẹ ba ọre mwẹ na khin. Ne I ru ẹmwẹ ruẹ vbene a ru ẹmwẹ ọmọ. A ya ku mu fua. A ya gbe bọọlu mu fua, a ya mwẹ ọmọ gbe bọọlu mu fua. Igho ni wa rẹn kpurhu, de u gele ru ẹmwẹ ọnrẹn. Ọnii vbe baba, I ghi yo ghe rre nẹ. Ekhọe mwẹ ya fẹ muẹn, ọ ya mwẹ vbe khama ẹre nọ, ne ọ wu ne ọ vbe gu uwa vbe rre owa. Emwi ne ọ ya mwẹ ta na, e force. Iyẹn yan aro muẹn, e force, e force wẹ, igho ni wa rẹn. Rhunmwuda, ọ ma vbe a rrie ogo, ẹ ma vbe a ke ogo dee. Ma bẹghe nian. Ẹ muẹn ra dele nẹ, uwu rrie. Uwa. Ẹ o baba, ẹ ye vberriọ. Ekhọe mwẹ fẹ ya zẹ. Ọ ma. Mẹ kevbe do ta ladian, do khama irẹn, irẹn wẹ I mu egbe nẹ. Ẹ, I ya gbe obọ mwẹ fua dọmọ. Wa gele ye vberriọ wẹ owẹ muẹn, ọ ma. Baba, emwi ne ọ rre evba ni wẹ, ẹgbẹe mwẹ ya owẹ họ nẹ, mẹ a vbe khama ọtẹn mwẹ ne okpia. Ne ima miẹn eke na do rhie list, vbene uwa ya ru ẹmwẹ ẹgbẹe uwa. Ma miẹn eke na mu egbe ne uwa ya gele wẹ I mu egbe nẹ. The list. Wẹ gha mu egbe nẹ, wẹ a dee. Wẹ sẹ baba. Wẹ miẹn mẹ do rhie nene list. Wẹ sẹ. Ma. Wẹ sẹ baba. Yeah. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ. Ede ni miẹn iye vbe owa. Iye vbe owa. Ọmọ wa. Baba. Wa viẹ vbene a mu ekpa to ye otọ. Wẹ sẹ baba. Baba. Mọ ghi sọ egbe, mọ ghi sọ egbe o, mọ ghi sọ egbe, mọ ghi sọ egbe o. Wa do ye okhuo Nigeria. Ya. Ikhuo ni mose ya ye ma vuọn vbe ebo odọ. Ma i miẹn ọkpa rrie odọ. Ma unu rrie odọ. Sokpevia. Ọ ma yẹn. Mo fun mẹ. Ya mu nẹ ọrọre. Ọ ma ikhuo ya rọ. Mo rre. Hello, brother. Wa ye ẹse. Deghẹ wẹ yan wẹ, ọ ma easy. Wa rre okhuo vbe edian. Brother, girls dey. Na girls dey run things. Wa ya like ẹre. Ne ọ wa set ne ọ mose. Brother, mudia. Ẹ o ye mudia, wọ ni si vbe kua. Vbene uwa ya tae na, ọ wa mwẹ gie ọkpa, de te okpia mẹ kẹkẹ do a de miẹn a gbe irẹn nọ kpẹre. Sokpan ọ ma gu mwẹ ru. Wẹ na wa tae na, na wa mwẹ ovbi a leke ọkpa, ọmọ wa wa tie, wa miẹn ọẹn. Eo! A gualọ ughe gbe. Brother, wa i zẹrriọ emwi rre lap. Ọmọ sẹ o, ọ rre wa ya mwẹ ọyinmwẹ o. Iye họn ẹ o. Eh? Iye họn ẹ. Ọ ma, de mu phone iye. Brother, iye mudia, egbe wẹ yan gbe. Ọ ma, dẹgbe tie vbe ota o. Mẹ a ya spin irẹn ye otọ vbe agbọn na. Mẹ 2 minutes gba. Oh God! Oh, mẹ. Hello, mi mẹ. Ready, mi mẹ. Dẹdẹ worry. Ovbi a leke ne ọ wa ta na yọnrẹn, mẹ tobọ mwẹ mẹ a ye. Ya mẹ rọ vbe mwẹ. Ọmọ sẹ egbe, ọ gha, ọ na, ọmọ ni rẹn, ọ gha otiẹn, a na wa wẹ rre, a i kpe a ke rriọe. Ọmọ nọ de yi san rriọ. A rriọe. Ọ ma ya tie wẹ back. Okay, see ya. Bye. Iya ẹwẹ, ọ ya yọ. Ofian nẹ. Ofian nẹ, oya. Ma yere nọ rhie imọto mẹ. Wọ ni afo. Imọto nẹ ya gu ọmọ wa. Imọto laza nẹ si. Ee. Ọ wẹ a rhie emwi ye ọmwa account. Keke. Iye wẹ ebo na, ebo ọkpa na, ọ na sure. Ine, ọgha, wa mẹ lap wẹ ya fresh, ọ ni sẹ. Vbene ọ khian sunu, ọ zẹ kpẹ na, uwẹ na khuẹ, ya sẹ ọghe iye ọmọ wa. Ya sẹ emwa ni ya miẹn iran, ne iran khama rẹn wẹ, vbene ọ wa ye na, orinmwẹ na ka te, ọ wẹ iran rhie ovbi iran ni. Ẹ o, wẹ ọ khian, mẹ ọ khian. Wẹ iye ọmọ a, wẹ biẹ ọe. Ẹ mọ khama brother ba wẹ ọmwa rọ na te ọmọ. Ẹ iye ọmọ wẹ unu yan, wẹ biẹ ọe. Wẹ ise ma nọ ya khama ẹwu wọ, ọjọ nọ miẹn na zigho guẹ iye ọmọ khian. So that wa iyore ne ọ do khama brother wẹ ọrọ nẹ. Wẹ iye ọmọ, wẹ ma ri mwẹ. I ma gbe si owẹ. Du wẹ rriọ ne ọ ma wẹ khian. Baba rre khama erha mẹ ghẹ ghe nọ. U try gbuẹ. Ọni mẹ. Orhue, u try gbuẹ. U ẹ danmwẹ gbuẹ ghe. Mẹ iye ọmọ, mẹ khian ye ọmọ ya miẹn iran. Ọmọ ọ ye vberriọ ma wẹ a gba yo dee. Wa vbe suẹn. Ma gba yo, ọ i vbe rhie igho ni gha vbe gba yo. Ọ vbe nọ wa ẹse, ọ vbe wa. 1000 rhie ladian, so rhie egbe ra rhie ladian. De nọ ma nọ. I do wu emwi ne ọ ma vbe obọ. Ya vbe mwẹ, ya vbe zẹ obọ. Ẹhẹn, wẹ sẹ ye. La ye, wẹ ẹghẹ orinmwẹ ne okpia, ye Fred. Ọre ẹvbo ebo. Ọ keghi gu rre. Ọ wẹ irẹn ọ ghi ye, ọ wẹ ima ọnii rhie okhuo vbe ẹvbo ebo vbe odọ. Mẹ ya kpokpo ikpẹkẹ ya do na wẹ ọsẹ ne ọ rhie okhuo, ọmwa i gha mwẹ ẹvbo ne I ghẹ vẹlẹ ya, ọ khẹke ne ọ rhie okhuo. I na wẹ ne ọ rhie okhuo, ọ wẹ irẹn rhie okhuo vbe ẹvbo ebo vbe odọ, ọ wẹ emwa na, Nigeria mwa, ọ wẹ irẹn khian na rhie okhuo. Ẹmwata mwẹ, ọ wẹ rẹn, ọ wẹ ne imẹ tobọ imẹ gualọ okhuo ne ọ khẹke. Mẹ a rhie kẹ iran wa rre, mẹ wa mu igho yọ wọn, mẹ wa rhie. Iran wa wẹ emwi ya sẹ, mẹ wa rhie ebe, mẹ wa mu ẹkpa rrie ọnrẹn. I na wẹ, I dẹdẹ khian rre egbe, rhunmwuda mẹ bẹghe mago ọkpa vbe owa ruẹ na mwa. I na wẹ a wa do wu ọnii vbọ, ne u la wowo ye. Owẹ ghẹ, owẹ ne okhuo ghẹ, ne mose mose. Ọmọ owa. Ọmọ owa. La wowo ye. I na wẹ, ne u la, ya wa miẹn obọ yọ nẹ, ọ wa fi to irẹn zẹ, iran eva wa lẹkulẹku ma egbe wẹ. Ọ ye, ọ ya mwẹ sẹ. Ẹyẹn ne ọ ma, ẹ ma na rẹ. Isẹ o, isẹ. Isẹ, isẹ. Ẹyẹn ne ọ ma mu rre, wa miẹn ọẹn nẹ, wa gu irẹn guan. I ma miẹn. Sokpan ọkpa nọ, iyọmọ, iyọmọ, ẹ ma vbe wẹ. Ọ ma rẹn ke ne imẹ ka wa bu iran khian. Uwa mwẹ, a na gualọ wẹ ẹre. Ọ ya mwẹ bu wẹ a dede, ne u la ne u tobọ imiẹn mẹ. Ọ khẹke ne imẹ ka do khu wẹ ye ẹguae nẹ. Ma to vbe sokpan, eke ne uwẹ la ẹre na, ọ ghi ma. Ọ ye mwẹ ne uwa tobọ uwa tie ẹre ne uwa. Egbe irẹn do tama mẹ, mẹ bu ọre ude. Sokpan ọkpa nọ, wẹ wẹ iran vbe orhu ọse iran. Ọ ghi mẹ te a nọ ta. I ma ghi rẹn do ru gha ghi fi ẹma ẹmẹ, ọnii ọkpa ma ghi rẹn vbọ. Sokpan ọkpa nọ, I gha nọ orhu, gha sẹ owa. A deghẹ ọ fi ẹma ẹmẹ, ọ gha fi ẹma ẹmẹ, ẹmwẹ ebo rẹn ma ghi tama uwẹ, wẹ ghi nọ sunu. Ẹhẹn, ta, ẹhẹn, ta. Ẹ i ru owa nian, ọ gha rre, I gha vbe fi ẹma ẹmẹ. Ne a la ọ na gie sẹ ọmwa obọ, ne a la ọ wo wo. Ọ sẹ obọ. I wa ya ojọ, I wa ya ojọ. Ọ sẹ obọ. Wẹ sẹ. Ya gbe obọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Na wẹ sẹ, ẹ i rre do I khama. Ugie ọrọ nọkhua na. Orinmwẹ vbe khama mwẹ sẹ vberriọ wẹ ne I khama emwi ibiọmọ ne irẹn khian do rhie wẹ afianma rrọọ, irẹn khian te iran musa yọ. Iran ye iran khin kpa vbe ẹvbo na. Ọ wẹ igho ni gu irẹn, ọ wẹ igho rrọọ, ọ wẹ vbene a ya lu ẹre, ọ sa kua. Emwi na miẹn vbe agbọn, a ya vberre. Wa ghe ọmọ rre owa, ọmọ rre owa, ọmọ rre owa. Ọmọ rre owa, ọmọ rre owa, ọmọ rre owa. Yo. Imẹ gu wẹ rre owa. Ya gu wẹ isẹn. Ẹko. Iye Fred, ọ ka da kpa mwa na rre na, ọ ke ka ya ga ne ọ ta ye. Ọ do. Ẹmwẹ vbe ọ ya rre. Ọ wẹ irẹn do wẹ okhuo ne ovbi irẹn vbe Fred, vbe Fred wẹ ne irẹn la ru, irẹn gualọ ovbi ne ọ maa ne ọ mose, irẹn vbe ota ẹre sotọ. Vbene irẹn do wu. Mẹ. Iya. Iye, u ya ta nẹ. Ẹmwẹ ta mwẹ. Sẹ ma mwẹ, u ma mẹ wẹ ọkhan do gbe. Ya ta nẹ. E Fred ne ọ rre ẹvbo ebo mu owa kan. Hẹn? Ẹ tọ mwẹ vbo, ẹ ọ na wẹ na de wẹ okhuo ni. Iran gualọ okhuo vbe nian. Emwi ku yọ ẹre. Ọ gha zẹ igho ni rre, ma ya ru ma vbe agbọn na. Iye. Iye. Ọmwa ne ọ rre obọ zẹ igho rre, a ya ru ma vbe agbọn. Eviọ nọ. Ọ gha zẹ ebe vbe okiekie. Vbọ na zẹ ebe? Ẹvbo ebo ye, ẹre emwa. U ma rẹn ta na. U miẹn emwi ne a rhie obọ yi na. I ma rhie obọ yi ru egu ye ghe. I ma rhie obọ yi ru egu. Vbene ọ gha zẹ igho rre, wẹ a lu ẹre ye obọ. Mẹ ma wẹ ne uwẹ sẹ ọse ruẹ rae. Mẹ ma wẹ ne u sẹ rae. Ẹzẹbe, mẹ gie tama fian, ọ gha mu ẹre. Ah ah. A ma do ta vberriọ o, wẹ keghi te mu ẹmwẹ ye uwẹ obọ. Ẹhẹn, iran tie ruẹ guẹ, iran na wu, iran tama ruẹ. Ẹsiẹn wẹ, wẹ ya ru. Wẹ mi ta na. Ọ ma rẹn ẹmwẹ ne u ta. Di yọ tie ruẹ, ihọn ye. Dọmwẹ sẹ ruẹ ne ọ rre ọghe orhu, ọ vbe gu ruẹ guan. That one you call a tell me for you. Uko ye iran re. Ọ ma o, rẹn ẹmwẹ ne u ta.